المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي والأصحاب الأمور الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لروح الأستاذ العظم والملاذ الأفخم علي الشهر سيد العارف الله تعالى الشيخ محمد بن السمان وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمات والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأدوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا بحمايتهم من الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن علينا وعلى والدينا وأولادنا ومشايخنا وأحبابنا وإخواننا المسلمين بما من به على مقرب أوليائه وخاصة خلاصة أصفيائه، وأن يحفظنا وإياهم من كل ما يبعدنا عن حضرته أو يشغلنا عن خدمته، وأن يهب لنا ولهم الحظ الأوفر والنصيب الأكثر من متابعة نبيه الأكرم وحبيبه الأعظم صلى الله وسلم عليه وسلم فضلا وشرفا، وشرف لدي وأن يمن علينا وعليهم بنظرة عطف منه تنذبنا وإياهم إلى مني حضرته، وأن يني لنا وإياهم جميل عفوه ومغفرته، وأن يحفظنا وإياهم في الدين والدنيا من الآفات، ويختم لنا ولمن ذكرنا ولجميع المسلمين والمسلمات، خصوصا إلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجناتنا وجيراننا وقرباتنا وجميع المسلمين والمسلمات، أن الله تعالى يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، خصوصا لكرامة الشيخ محمد سمن المدني. الله أن تقلل جميع حوائجنا من حوائج الدنيا والدين والآخرة ولكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير البرية. الفاتحة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا شيخنا يا Oh.
إبن هوات
قد رآك كما أنكم لنا أحد عن رؤيتي إلا قال يا إمام العارفين ومن فيكم إليكم كما قد شئتم وصلى يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا قطب بغير أقوال من قطب شيخنا مغلق يا راخ كلام محمد العارف محمد العارف محمد العارف السمن أكرم من صب إليكم ولم يرو سواك ولا يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا قطب بغير أقوى أن كنت شيخا له فلن يراها جلا عليه أزكى صلى عليه أزكى صلى عليه أزكى صلاة الله ما توليا يا أكرم الخلق يا غير الورى كما لا يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا شيخنا يا سمن يا قطب بغير أقوى من كنت شيخا له فلم يراك أبدا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بالله من الشيطان الرجيم بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحمد من اصطفى من عباده ما شاء ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السور وعلى آله وفق دل عناية sehingga kita bisa berkumpul kembali bersama untuk sama-sama memuji kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memperingati haul Maulana Syekh Muhammad Samman Al-Madani dan arwah Mama Ulun. Mudah-mudahan dengan berkah kita berkumpul bersama Allah subhanahu wa ta'ala memberikan rahmah maghfirah ridhanya kepada kita barataan dunia wal akhirah amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan kehariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat kerabat pengikut beliau sampai hari kiamah yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan manakib daripada Maulana Syekh Muhammad Samman Al-Madani, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian marotaan. Jikalau nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan baik yang ulun sengaja atau yang tidak ulun sengaja, dan malam ini kita talandung sedikit bulikannya. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu an adalah seseorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Syaratnya orang jadi wali itu harus mahir syariat dan menegakkan syariat dan beisian ilmu hakikat serta ilmu makrifat.
yang mana belajar syariat saja jangan kecil hati, karena bisa saja dengan berkat syariat itu kena hendak meninggal dunianya Allah julungakan ilmu hakikat dan makrifat. Nang mana mengaji ilmu hakikat jangan mahapak lawan orang nang mengaji ilmu syariat, karena tertipu benar orang nang belajar hakikat lalu mahapak syariat, itu ngaronnya kada sifat orang ahlul makrifat. Berarti mengaji hakikatnya hanya karena nafsu. Karena buah daripada ilmu hakikat itu adalah selalu baik sangka lawan orang, selalu putih hatinya melihat apa yang terjadi di alam semesta. Sebagaimana salah satu wasiat daripada Maulana Syekh Muhammad Samman Al-Madani, yang beliau mewasiatkan kepada murid-murid silin. Dan wasiat ini bagus benar untuk kita amalkan, karena apabila wasiat nasihat pesan daripada wali kutub lalu kita mengamalkan, maka insya Allah kita ditulis oleh Allah sebagai murid silin. Apalagi kutubul akhwan yang dimiliki oleh Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Kenapa kita banyak membaca manakib Syekh Samman? Karena Syekh Samman ini guru daripada Datuk Kelampayan, yang Datuk Kelampayan itu sudah kada syak lagi, kada diragukan lagi, sidin wali besar. Yang menurut sebahagian ulama, jarang ada wali yang diberikan Allah Ta'ala karamat kayak Datuk Kelampayan. Di antara karamatnya Datuk Kelampayan itu zuriat-zuriat sidin bertebaran di mana-mana, alim-alim, wali-wali. Nah, itu karamat sidin banyak. Mundikwaya karamat sidin. Nah, sebagai kita wujud bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada guru sidin, lalu kita membaca manakib Syekh Samman, yang mana Datuk Kelampai itu khalifah mutlak daripada Syekh Samman Al-Madani. Kada gagampangan pian. Allahu Akbar. Di antara murid dari Syekh Muhammad Samman itu Syekh Muhammad Napis, pengarang Ad-Durrun Napis. Datuk Kalwa murid sidin juga. Syekh Abdul Wahab Bugis, nang mana maqam sidin tu waktu zaman guru sekumpul hidup, sidin ketika munajah di tengah malam dibukakan Allah Ta'ala hijab, melihat dua cahaya naik ke langit, tarang sampai ke langit, ditangi oleh guru sekumpul, ternyata maqam Syekh Abdul Wahab Bugis, menantu sidin sekaligus kawan seperguruan mengaji lawan Syekh Samman. Jadi orang bahari itu saking putihnya hati, kawan jadi minantu, minantu jadi kawan. Hah? Kawan jadi mintuha. Di sini adakah? Di Reban. Ya kalau misalnya nih Panglo Ipin mengambil minantu karena guru LP, mau. Kenapa? Karena ketika mendengar Datuk Kelampayan beisian anak bebinian, banyak nang handak. Kenapa? Karena memandang Datuk Kelampayannya bakoramat hidup-hidup. Datuk Kelampayan ada gampang. Nah, guru murabbi sidin ialah Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Kemudian ada lagi satu cahaya naik sampai ke langit, ialah makam Datu Bagul Syekh Aminullah. Nah, dua makam inilah guru sekumpul sering ziarah di waktu malam hari. Nyalain bila orang ketujuh ziarah lawan nang kada ziarah tu lain. Wujuran lain. Apa jersidin? Wa alaika bihusnil zanni billahi wa bi'ibadihi, fa inna allaha la yas'alu an husnil zanni bi'ibadihi bal yuhasibuka ala su'il zanni bihim. Artinya, lazimilah olehmu sangka baik dengan Allah,
Rasidin. Sangka baik terus lawan Tuhan. Syarat orang jadi wali itu sangka baik terus lawan Allah Ta'ala walaupun diuji hari-hari. Orang yang dapat pangkat wali kutub tu seben hari musibahnya bertambah. Baik hartanya dapat musibah, awaknya, keluarganya, pokoknya nang kadem menyamanakan hatinya. Tetapi mereka bisa sabar menghadapi ujian tadi, ridha menerima apa yang telah diberikan oleh Allah lawan sidin. Maka orang-orang nang ridha ketika mendapatkan bala musibah, tu dosanya Allah hapus, Allah tinggi akan terus derajatnya. Makanya orang ahlul hakikat bila sehari tu kalau dapat musibah, sakit hati luar biasa. Ada kita buka lawan musibah, menjauh menghindar daripada musibah. Kalau orang tahu di hakikat musibah itu, menikmati dengan musibah tadi. Ada kita masih kada sanggup. Jadi jangan handak mengaku wali mun masih belum bisa mengucapkan alhamdulillah indal musibah. Ayo siapa sih nama mengaku wali? Ayo nah. Ambil sandalnya, Bu Mamai kakak ada kah? Makanya ujar Gus Baha, ketika aku Yasidin mendengar tentang kemuliaan, karamah, keistimewaan orang wali, termasuk karamat daripada Kiai Hamid Yasidin, aku kepingin jadi wali Yasidin. Setelah tahu kayak apa ujian orang wali Yasidin, udah kepingin aku Yasidin. Kenapa? Nabi pernah bersabda almar'u ma'aman ahab, seorang berserta orang yang ia cintai. Cukup aku cinta lawan orang wali, insyaallah cinta kumpul je kena lawan orang wali tu di akhirat. Man ahabba syai'an katsura min dzikri, siapa cinta kepada sesuatu banyak menguyaknya. Termasuk kita ni cinta lawan Syekh Seman setahun sekali barang zaman Naqib Sidin. Ini menhandak ilmu berberkah. Mengingati jasa paguruan dan gurunya guru. Sangka baik lawan Allah Ta'ala ini berat. Makanya jadi orang bari jangan menggerutu, jangan menggerunum, termasuk kata-kata panasnya ari, uyuhnya aku becari. Kenapa kada bulihi bulik ke rumah di mamayi bini mengungkap panci kadang yang dimasaki. Allah Allah hendak bemamai nyaring bini ditinggalkan katia sudah dicintai. Bapak mahadang mati ya lagi jarkai. Allahu Akbar. Ini dalam urusan dunia kawa sabar, kawa baik sangka lawan Tuhan. Wa bi ibadihi yasdin, dan dengan segala hamba-hamba Allah, karena sungguhnya Allah tidak akan menanya akan hamba yang bersifat sangka baik, tetapi Allah akan menghisab engkau atas sangka jahat dengan hamba-hamba Allah. Orang nang sangka baik walaupun sangkaannya salah tetap berpahala. Allah kada menakuni tentang sangka baik, sangka buruk nang itu nang kena. Inna ba'dazzanni ismun, apalagi sangka-sangka nang kada baik tu tanggung jawab. Dengan hamba-hamba Allah, bahkan orang wali itu bukan hanya dengan hamba Allah, lawan makhluk Allah Ta'ala sangka baik tuh, termasuk binatang. Napakah sangka baik terus? Ini diantara wasiat Sidin. Lalu mun kita kawa sangka baik, termasuk sangka baik tuh kayak ini aja. Melihat orang, oh orang ini banyak amal ibadah nah, insyaallah orang ini ahli surga. Oh kawanku ini wali nah, walinya.
bila sangkaka itu taros, kita nang badahulu ditakdirkan Allah jadi wali. Salah satu anugerah nang nyata, bila orang tu hidup dikenalkan Allah dengan walinya Allah, tu nikmat nang nyata sudah. Bila kita dekat dengan orang wali, itu nikmat. Apalagi dibuka oleh Allah Ta'ala, tahu kita bahwa sidin itu wali, apalagi hakun beguru lawan sidin, itu nikmat nang nyata sudah. Nang Allah kada menjulung kada kepada setiap manusia. Kita ni untung nah, hidup menuruti sekseman datu kelampaian. Artinya apa? Hakun baca manakib, hakun ziarah kubur, hakun membaca burdah, hakun membaca maulid. Kalau orang nang dibukakan Allah Ta'ala hijab ketika pembacaan maulid, pembacaan manakib, tawassul, itu dibuka Allah Ta'ala hijabnya, maka dia akan semakin cinta dengan maulid itu, semakin cinta dengan tawassul itu, semakin cinta dia dengan ziarah kubur. Kalau Allah bukakan hijab, beruntung kita. Nang kasihan tu orang nang mahapak-hapak wali, itu ancamannya su'ul khatimah. Napang baca manakib ya, kada berfaedah. Jelasnya dalam Al-Qur'an faqasusil qasas. Dalam Al-Qur'an banyak cerita para wali dan waliyah. Kenapa kada diambil i'tibar? Fa'tabiru ya ulil albab. Ambil i'tibar, ambil contoh. Mun kada handak membaca, jangan mahapaki orang. Kalau pina katulahan, ulun ni kada lawas hidup banyak melihat orang nang katulahan lawan orang wali. Ulun pernah berjumpa orang ni alim, alim muridnya orang wali pulangan, alim muridnya orang wali. Kenapa? Karena merasa beilmu tadi mahantup wali kutub. Seorang masih atang antup. Ma'iktirat membahas wali kutub, di akhir hayatnya hilang ilmunya, hilang ilmunya, hidupnya sia-sia. Padahal alim sudah, muridnya orang wali, tahan tuk wali yang lebih genal, jukung sudur meranjah tungkang tasusu ayam pipit anak piak membintih yang bangkok mate bujuran. Seorang kada bisa kuntau, mahinding bisa kuntau, patah tulang. Kayak itu, masih untung besian tulang. Musinya kada betulang. Banyak lo namuin yang kayak itu. Bahas-bahas. Sian. Sian. Sampai pada waktu itu, bahas-bahas-bahas. Jadi ada guru yang berucap, ingatakan hai kajian, bila ikam panjang umur, itihya sidin kena Tuhannya kayak apa. Sian bari maras. Jadi bersyukur benar dengan orang wali itu, mun sangka baik lawan orang wali itu. Makanya jangan handak dekat dengan wali mun kada sanggup sangka baik lawan sidin. Karena kadang kala orang wali itu bisa bakalakuan. Jadi guru sekumpul dapat hal ehwal daripada makomnya tadi. Nah, itu diantara wasiat daripada Syekh Salman. Banyak wasiat sih, banyak. Dan beliau wali kutub di dalam negeri Madinatir Rasul yang mempunyai kelebihan dan karamat yang besar. Banyak karamat tuan Syekh Salman Al-Madani. Ulun rancak dikia orang baca manakib. Napa pian baca manakib? Alhamdulillah guru Ibah Banazar baca manakib. Keluarga ulun, bini ulun, laki ulun, anak ulun sigar. Sigar. Banyak orang nang datang juga bacakan manakib guru lah. Kenapa? Jangan baca manakib Syekh Salman anu guru bini ulun nak berenak. Sekali berenak sangkang guru. Kada mau keluar. Sadang sudah ulun kada besalawar ulun betapi haji sudah ulun kada mau keluar-luar jua. Orang bahari kan betapaol bila bini sakit parut nang laki kada diberiakan besalawar. Napa kah di manakah hubungannya kontaknya kada paham ulun gitu ya.
Tafaol jadi sekira mendusur, ya kalah. Kadang dilingkang nang bini. Bertawassul lawan seks seman. Alhamdulillah kada lawas keluar anak ulun selamatan non anak bini. Nah. Ada juga nang berniat bila anakku bisa mengaji Al-Qur'an macam nakib seks seman. Alhamdulillah banyak nang kabulnya daripada kada kabulnya. Buktinya ulun rancak empat saruan. Ulun serangan tuh belum lagi guru nang lain, ya kalah. Masya Allah. Jangankan lawan orang wali, wali tuh hidup kah mati kah, malah nang meninggal dunia nang wafat tuh lebih tajam, lebih lendep jadi guru. Doanya berkahnya daripada nang hidup, karena wali nang hidup masih bisa tagawi dosa. Wali nang sudah meninggal dunia kada kawala, kada berdosa lagi sih din. Dihamuntai ada orang besen anak mau kada lima, empat, enam, mau kada empat, enam tuh anak sidin. Sin tuan guru. Hebatnya barotaan anak sin alim-alim barotaan. Lalu orang betakun guru napa amalan pian jadi anak pian alim barotaan. Biasanya ada mangin anak belima, ada pandewa lima pian buntat saikungnya. Aduh memeladum. Jawab sidin, mana alim mana sugih. Aku jisidin bila anak itu sudah lahir kawa dibawa berjalan, ku bawa anakku itu lawan 41 ikung tuan guru, aku minta doakan lawan guru-guru itu mudah-mudahan anakku alim beuntung betuah sugih kaya beriman. 41 ikung nih kawa, padahal sidin orang alim juga. Ini kawa dia melakan lah, dipilih gurunya. Ayo bujurin juga dan sembarangan ya kalau gurunya dipilih tuha-tuha anak ahlul ma'rifat, kalau perlu nang rancak bermimpi lawan Rasulullah nyailah bagus lagi bawa anak pian. Nah guru doakan ulun, guru doakan anak ulun, seorang dibuat juga jangan tak buat, jangan kayak iblis. Kan malaikat tuh nama dengar bahwa kan ada diusir dari surga, penduduk langit tuh ada yang diusir dari surga. Hancap ayo malaikat nih minta doakan lawan iblis. Iblis tuh kan gurunya malaikat Azazil tuh pada kegembangan 80 ribu tahun jadi guru, jadi khatib khutbah belajar. Oh. Kan jadi pangulu pang mulai pening ada bang. Nah, ini surga kan ada pernikahan. Allah. Ulun kada tapi kawa ringkas lah. Alhamdulillah ya Allah. Jadi ulun taungut. Asik-asik makan, takunya bilungka. Bilungka bajarang pak patah gigi. Gigi patah. Si bilungka aja matahakan bingung jo ulun ni. Bilungka bontal kah ada. Bawa ke dokter gigi. Suntik sidin. Pacul sidin tak tak dua tekipai sudah. Empat lagi guru aja mak julun akarnya empat mulai dihungkil hungkil hungkil parak tengah dua jam kada pacul pacul. Ya Allah jar dokter sakit kah? Kada julun, bila sakit bepada. Mun ulun bepada sakit dirujuknya ke kandangan. Nah ulun ni julun baik sandang sorangan ulun pucat sandang kuit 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 akarnya betaji deh ini akarnya. 20 tahun yang telah lalu, 20 tahun yang telah lalu ente cabutakan lawan dokter gigi juga kada kawa tercabut. Dapatnya bilungka patah, bingung juga. Habis itu dikuil, dihungkil. Ya Allah, julun. Seibar mencabut gigi kayak ini rasanya. Ya kah? Apalagi mencabut roh. Tawasulai. Guru sekumpul tolong ulun tolong guru sekumpul jalan. Nyesek saman nyesek saman tolong ulun cabutakan gigi jalan. Kade jalan. Nah, udah bertawasul lawan sidin tek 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 keluar sebuting. Alhamdulillah jadi dokternya tepaluh deh dokternya padahal basi keluar dua lagi guru aja umak jalan. Dua lagi nih mencabut gigi aja itu sakitnya apalagi mencabut roh. Masya Allah tabarakallah. Lalu iblis mendoakan, ya Allah selamatkan murid-murid ulun, malaikat-malaikat selamatkan ya Allah beratan, jangan dikeluarkan dari surga. Seorang tak tinggal iblis kena terbuat apa habar malaikat selamat seorang tak keluar.
Dan doanya kabul. Dan makanya doakan dia. Nih, doakan ulun, bure. Doakan anak ulun, bure. Minta tiupakan. Barang minta ludahi ka ada papa. Eh, bujuran. Asal jangan on gigi palsunya jangan keluar gurun. Berkat to. Awan Habib kalah. Saben iku nganjisin anakku ku bawa nang ke itu. Alhamdulillah alim bertaan. Ha. Gara ulun kada ada anak seorang. Kita doakan. Ya kalau gara ambil berkat pian, napa di sinden? Berkat nang kaya ngapa di sinden? Doakan ulun guru ini. Kitu ja cukup kada usah banyak pandir. Guru usaha ngapa ulun nang baik guru? Ujar guru aku gini kada berusaha jua. Kayak itu juga maksudnya. Ulun masih ingat peguruan masih ingat. Sidin tuh banyak orang datang. Ini kisah Sidin bang. Datang orang tuha. Guru aja napa? Anu minta pang ilmu napa aja Sidin? Anu ulun guruai bemara lawan bebinan ditulak orang tarus. Minta pang ilmu sekali diterima. Maaf ulun kisah Sidin. Bungol di sini. Nah, pang guru, aku kini tidak terima orang jual bermarah di sini. Sama lah. Gurunya kada yakin berdulu. Kada kawain dari. La ilaha illallah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Itu kayak ini Allah mengabulkan tuh bukan karena guru, terserah Allah Taala. Daripada sebabnya asbab musababnya aja Syekh Seman nih. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah itu amalannya. Nah, tahu bahwa ada juga le orang Jawa tuh bilanya tuntung baca manakib barokatnya tuh. Disuruh anak bini memakani dari surungan manakib tadi. Itu insyaallah berkah lah, yakini ya. Karena ulun kada kawapa membukakan sir daripada wali-walinya Allah Ta'ala itu. Apa manfaat fadilahnya? Jadi karamat Syekh Seman ini banyak orang, dan beliau bermadhab Syafi'i. Madhab Sidin ipikih Imam Syafi'i. Madhab itu nang kaya ngapangnya. Pandangan ilmu fikih nang Sidin anut menurut pendapat Imam Syafi'i. Contoh, Imam Syafi'i berpendapat orang dua laki bini bila tagatil batal, bila kada balapik. Imam yang lain ada yang mengatakan seperti Imam Malik misalnya, kada batal asal jangan ada syahwat. Contoh yang dipegang oleh saudara kita kelompok misalnya Muhammadiyah, nya dua laki bini tagatil kada batal asal jangan bersyahwat, punya empat Imam Malik. Nah silahkan, kan jadi masalah kita empat Imam Syafi'i batal. Minta Imam Syafi'i bakunut, kan ada yang kada bakunut, ada yang bausalli, Imam Syafi'i bausalli, ada nang kada bausalli. Imam Syafi'i kita imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pakai bismillah. Itu di Makkah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Langsung lah. Ada juga nama gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Itu silahkan ada jadwal masing-masing. Tapi jangan ambil kesana kemari. Baudunya kayak Imam Syafi'i tagatil bini kada batal. Itu ngarannya ndak nyaman, halfik ning to, haram hukumnya. Udah boleh bilanya pendapatnya udu batal Imam Syafi'i, udunya kayak Imam Syafi'i. Bila kada batal, udunya kayak Imam Malik. Imam Malik diantaranya, diantara madhab tuh wajib membasuh kepala, membasuh rambut sebijian. Kita kan dintok aja lah. Nah, nampaian gundul loh ya Allah. Harus habis sebijian gini. Nah, nanti tadi. Nah, jadi jangan berpaleh-paleh.
Jadi banyak tuh Syafi'iyul madhab, karena Imam Syafi'i ini termasuk madhab yang paling apik dalam pengambilan hukum. Beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di negeri Madinah, Madinatir Rasul. Di masa kecilnya beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama. Kawitan Sidin, kawitan Sidin itu wali abah daripada Syekh Muhammad Samman, Syekh Abdul Karim. Itu wali besar juga, cuman mastur. Nang anak Syekh Samman masyhur, anaknya Syekh Samman Syed Ahmad As-Samman wali juga. Nya kada mau pang singa berenak hayam. Biasanya, tapi bisa ya pang itik berenak hayam. Hintalu itik diharamakan ke hayam. Nyala, kasihan pian lah. Hayam maharami itik. Keluar anaknya turun ke sungai, nang anak bekunyong, mamanya manga, kada bisa bekunyong ayamnya. Nah, yang itu bisa aja pang tuh keajaiban dunia. Abahnya buntat, anaknya wali, bisa aja. Jadi kada memandang keturunan lah. Al ilmu bi ta'allum la bi dzurriyah, terserah aja. Dan beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Makanya ulun bepasan. Bila pian nak turun ke majlis mana aja, lawan kawitan dulu cium tangan. Ini tangan Habib, tangan guru disasahi. Bulak balik kasih lahu peguruan. Sampai takapi tersingut di utas peguruan salaman ayah apa berebut sudah aja guru menjuhutnya sudah menangis sudah guru sudah dalam hati kehimungan bersalaman nonton guru sudah juhut oleh guru mana ngarasi menjuhut sokalinya tersingut takapit di utas peguruan makanya ulun kada hakun beutas belak sana pulik sana belak hingus tinggal. Itu ngarannya guru diberi berkat. Nah, mana nang bebinian turun lawan lakinya salah.